Jesteśmy tutaj w basenie. W jakim hotelu? Tropicana. Jaka Tropicana? Devan Devara? Tropicana. Tutaj Ja! pływamy. Nie... Będzie mokra kamera, Elek. Popsuje. Już mama siedzi. Mama nazywa się Pocahontas. No. Pocahontas myślę. Nieźle. Pocahontas. Jak woda leci z góry. Ej, zostaw. Nie. Nie, łódko. Tak to wygląda. W renowacji jest trochę tej hotel. Remontują troszeczkę. To widać, niestety tam taka pani tam remontuje. No, na górze też jest basen 2. Jest Alek z tatą. Widać nas czy nie? Widać. Widać woda? Widać wodę? Widać. Alek nie psikał, czy mokra ci kamera? Nie.